I program dak 10 leh kim i dak chiam ahi bangin a, i dak 10 leh kim a gin toh kiton in i program panna lam i na gel ding a. Toupa'n hun manpha tak mai hon bawlsak a. Program i gel bangbang, zat theihlouh ding, khotang ah, ahihkeileh veng sung ah, sihnate ziak bang ahihkeileh thil chia tuamtuam ziakin a, sukbuai a om thei ahi lai in, Pathian hehpihna leh kepna ziakin a tu zingkal a program i gel bang a bul a pan thei ding a hon pitu i biak Pathian thupina i pia in a. Tu zingkal a amah pai dia, amah bia dia paikhawmte tengteng i vek a i kivaituntuanna, i kichibai bukna hi dingin a, chibai chi'n i khut taklam i lik chiat di. Chibai. I program zat didan kon sim khe ding a. Tua zoh chiangin a, patna thumna in hun hon zangin a program a ban a paisuk ngal ding i hi. September 26, 2021, Nipi ni zing, dak 10 leh kim biakna. Biakna pitu Upa H. Pausanmung, patna thumna Upa T. Lamkhansuan, phatkhawmna worship team te pina in a om ding a. Huan a thilpiak lan Upa T. Dongkanthang, Local Secretary. Phatna la Mister Joshua Nangchenhau. Thugenna Evangelist Lianding Guite. Vualzawlna Upa H. Pumzasuan, Local Chairman. Tu zingkal i kizat didan, hiai bang teng i gelhkhiak ahi a. La hon makaihtu ding i worship team te'n a mun uh hon luah ding ua. Tu zingkal a hun panna hun hon na neihsak te ding Upa Lamkhansuan in leh mun hon luah ding a. Hon kilep fel khit chiang un a hun patna in a hon zang ding a, aman zoh chiangin a phatkhawmna leh thilpiak lakkhawmna leh lanna tan a worship team te'n a hun hon zang tou le uh chi'n a i thei. Pathian in hun hoih hun manpha teng pia. Tuni a mite kikhawm theilou a om lai in a, en chialpina program bang zang thei a i om hi, kipahhuai mahmah hi chih kha. Tuni a paikhawmte'n thei leng uthuai sa a. Tutung a i thupi lakkhiakna tang, Sam number 85, tang 6na kong sim di. Nangma na mite a kipah theihna ding un non hihhalh nawn kei dia hia, chi. Tuni'n a kitahthiam, mihing i hi a, kitahthiam kul zel ahihmanin a, kitahthiamna ding a, i lungsimte hong in a, tuni'n a, thugen manpha tak ngaikhe leng i chi a, thumna i nei di. Itna zahngaihna mangtutphah tunga tu, ka biak uh leh ka belh uh Toupa, tuni'n a ka nan saptuamte, Toupa, bangmah buaina om hetlou a, program bang ahi bangbang a zang thei ding a, a hun ninate ah nong pi tung nawn ta a, Toupa na min phatin na kiang ah kipahthu kong tun uhi. Tuni'n Toupa, halthak nawnna, tuni'n a ka heutupa uh Lianding Guite akipan a, Toupa hiai tungtawn a mimal mal in Toupa, hamphatna ka ngah theihna dingin a, nangman a thak a hong kithuahpih dingin ka hon ngen ahi. Daniel te lawmta teng in Toupa mei en lou a, meiphualpi en lou a, nangmah hong en mah bang un a, tuni a na biakin huang sunga hong paite'n Toupa, thugentu pen en lou a, nangmah kong et theihna ding un nangman ka lungsim hong kihongsak dingin kong thum ahi. Tu zingkal a ka kisakna zahzah chiat un a, nangman khangthuam a, tuin hiai lapitu dingte ka gei a ding ta a, tua banah Toupa, na thutak luitu ding leng a mun ah a tu ta a, hiaite tengteng Toupa, a bul a ka pat uh, a tawp tanpha na deih bang a ka zoh theihna dingin na Kha Siangthou a nangman hong pawl a, hong ompih di deihna in, a hon it a, sa leh a sisan man tamtak a hon lei, hondamtu ka Toupa i tak Jesu Khrist min suangin, na kiang ah na panpihna leh na huhna ngen kong thum ahi. Amen. Hello, check. Zingpha. Toupa hoihna i mu nawn a. Tuzing in a veng sung chidam i mu a, kipahhuai i sa, masa in a Pathian min i phat ahi. Tuzing in a i la di hi Vangam Ngaih La ti ahi, Toupa ana be di i hi a. Huaiziakin hi i lungsimte Toupa lam ah nga kawm in a kisiang thak dingin a masa in a i kichial ahi. Cross thu zaw mangthang lelte adin haina ahi ngal a, ei hotdam lelte adin bel Pathian thilhihtheihna ahi zaw hi, chih Laisiangthou in ana chi a. Tua mah bang hi, cross lou ngal i mitsuan ding a om kei a, cross lou ngal i kihumbitna ding a om kei a. Cross in a i khelhnate, cross tungtawn a Jesu Khrist in a i khelhnate hon hihdam ahihmanin hi, cross, Jesu Khrist cross lungsim a ngaihtuah kawm in a tuzing in a amah be dingin a kisa ni. O cross, O cross, O cross, kei mikhial siangtanna. O cross, kei hon pahtawi pen. Lau kha saltang leh thilgik pua kawm a, lungkham mangbang a mau ka vaih lai in, mau ka vaih lai in, tua Calvary singphang suak cross a, singphang suak cross a, ka Toupa'n zawhna hon pia ta. O cross, nihna dingin a, Vangam nuam i tun chiangin, lailungdamna ni thupi hi ding hi. Jesu i muh chiang vualzawlna la sa kikou ding. Hiai la i na sa nawn di. La khat i na sa lai dia. Tua sungin a thilpiak lakhawmte'n lakhawm uhen la. Mel in thei ning, mel in thei ning, hon tanpa ma ka din chiangin, a khut ah sikilhna mel mu ning, chi a la i sa khawm ni. Ka dam lai na ka zaw chiang buaina chiau hong dal lai. Zing khovak eng singseng ka mu ding ahi. Ka mu ding ahi. Hon tanpa mel in thei ning, a kiang ka tut khol chiangin. A ah Toupa'n thupina tang hen aw. Pathian mai a ding ding. Thilpiakte piakkhiakna latna i nei di. Itna zahngaihna toh hon pia, ni thak, hun thak hon musak. Na miten nangmah biakna thilpiak toh kisai be thei lai dinga na vualzawlna na hon tansak manin, na kiang kipahthu genin thupina ka hon pia ahi. Michihin nangmah apan a vualzawlna ka tan bangbang uh, thilpiak tuamtuamte ka hon piak khawmte uh hiai na maitam ah luikhiakin a om ta a. Nangmah gam nasepna manpha taka zat ahih theihna dingin, gimnamtui a hon sansak ding hon ngenin, na ta Jesu Khrist minin na khut ah ka hon lan ahi. Amen. La biakkhawmna leh thilpiak a biakna hun i zou ta a. Program ban a i pai mawn ma deuh in a thupuan di om a, tuate puankhiakna kon nei di. Khatna dingin a tuni tak i chiarpina hun thumna nitak program om lai a. Tuai program sat didan simkhiakna kon nei di. Hun thumna September 26, Nipi ni zan dak 6 leh minute 15 ahi. Biakna pitu Upa G. Pumchinthang in a kibawl lem thagai program ah toh kilamdang zek ahi. Panna thumna Nu Zenhaungai, phatkhawmna worship team te pina in, Relief thilpiak lan Reverend S. Thanglian, phatna la Miss Salomi Donngaihlian, thugenna Evangelist Lianding Guite, kipahthugenna Pastor M. Thangkhenmung, Local Pastor, vualzawlna Upa H. Nanglianthang. Hiai bang i tuni tak a i chialpina program a tawpna di i simkhia leh kizaksak ahi. Tam thei lam in a i program uap dingin a kisa nawn ni i chi ahi. Tua banah BDF akipan in a kizaksakna, a paisa Sintawmni nitak akipan in a Dorcas biakna kipan ta a, tuangtung di Sintawmni zan in om ding a, ngeina bang in a biakna hun Sintawmni zan teng in a, Dorcas-te biakna om den ta ding ahi, chih hi i BDF akipan a kizaksakna ahi a. Huan a antangpham toh kisai in a tu zing biakna kikhop tawp teng in a antangpham hawmna a om ta ding a. Hiai hun a BDF committee member te leh telkim sawm chiat ding chih hi a kisaipi department akipan a kizaksakna i puankhiak ahi. Tua banah Pathian damna hon piak leh kha thak October kha kipan in a biakna Nipi school naupang lam leh piching lam leng kizang ta ding ahi a. Tuangtung nawn ding Pathianni akipan in a tua bang in a Nipi school kisinsakna hun a maban Pathianni Nipi ni te zang ta ding hi chih hi kizasak a. I chilou biakna ngeina dan i zatte, Nilaini missions thumna leh bial thumna kithuah biakin a kizang bang, huan a Kiginni zan bang, Pathianni zingkal a Daniel thumna bang leh Nipi school leh nitak biakna chihte hi i zat ngeina dan a, lockdown ma i zat ngeina dan a kizang nawn ta ding ahi chih kizasak ahi. Program ah i lut nawn ding a, program ban a phatna la Mister Joshua Nangchinhau, huan a thugenna Evangelist Lianding Guite chi ahi a. Unaupa la sa ding in sam ding a, ama hun zoh chiang in a kian ding nawnlou in a thugenna heutupa'n a hon zang zom dingin a i theisak ahi. Pathian thupina dingin a, Chingngaihmawi Guite in a phuah Tua Cross chih la kon sa di. Itna vang mual, kon pan thak mai aw. Itna vang hong tan zou, itna vang hong thuak zou, itna vang kia in siam hong tangsa. Mawh neilou, mawh nei bang a hong thuak lamdang e. Ka mawhsiatna tua cross kia hi. Tua cross a tin lawm kei mahleh, tua cross lou ken masuan ding neilou. Agape itna hangin hotdamna tang e. Ka khelhna teng sawp siang ahi ta. Itna vang mualphouna chiteng hong thuak zou hi. A siamna thu khat zong gen lou in, musitna engbawlna toh cross a hong thuak a, zohna tua cross a hon pia zou hi. Tua cross a tin lawm kei mahleh, tua cross lou ken masuan ding neilou. Agape itna hangin hotdamna tang e. Ka khelhna teng sawp siang ahi ta. I talekna ziakin ama liamin a om. I thulimlou vang vuak si dup in om. I lungmuanna dingin sawina a tung a kia, a vuakna gol ahi damin i om. Tua cross a tin lawm kei mahleh, tua cross lou ken masuan ding neilou. Agape itna hangin hotdamna tang e. Ka khelhna teng sawp siang ahi ta. Tua cross a tin lawm kei mahleh, tua cross lou ken masuan ding neilou. Agape itna hangin hotdamna tang e. Ka khelhna teng sawp siang ahi ta. Ka khelhna teng sawp siang ahi ta. Toupa min phatin, amen. Toupa saptuamte, masa in na vek un Toupa Jesu Khrist min in zingpha leh chibai. tampi tak kipaikhawm a kipahhuai sa mahmah ahi. Tuni tak di hon highlight zual leng ka ut a, nuam a nuam di hi kon chi dia. A ziak a zoh nitak di ziakin a, ka kisak khol lai in a, hichi khat ka lungsim a hong om a, huai dan a paipih sawm ka hi a. Tuni tak ahihleh bel sermon dan a pai lou in a, Toupa'n la hon piak bangzah hiam omte sakna hun ka chi mai diam, ei chi mai diam a, a hong pian dan khenkhatte gen in a, huchiin a, la bangzah hiam in a, kisuhalh in a, Toupa vehna i tang thei dua chih lametna toh, huai dan a kisai man in a, tuzan, tu zingkal a kikhawmte nitak chiang a kikhawm un la, Toupa phatkhawmna la ngaikhawm a, Toupa vehna tang dingin a ka hon ngen ahi ahi. Tangthu khat thei a om a, huai chu hichiin ka hon gen dia. Unau nih a om ua, numei naupang lianlou chik, a nu leh pa'n a sihsan, innkuan leng a nei kei ua. Amau bel rel lampi kiang a bukta neuchik khat khoh in a, a unau in a huchiin a om uh ahi. Khutte doh in a, muh theih, muh bangbang, mi nek theih paih khawng, mi dustbin khawng, hichia kha khosa street bang a naupang kep louh, innkuan omlou chia lampi kiang a khosa mai, genthei mahmah unau nih a om uh ahi. Huchiin a rel a tai zel a, rel kha a tai, a tai bang a huai amau kha rel lampi khawng a kimawl in a, a u toh, a unau in a kimawl in a om zel ua. Rel hong tai chiang in a kihem khe thei zel in a a om uh ahi. Ni khat tuh rel a hong tai nawn mah a, ana kimawl ngei mah bang leh ana kimawl nawn ua. A chih leh rel a horn a hong ging a, lampi ah mi om khak di lauhna toh, chiin a hong ging a, rel a hong tai huhu mai hi. Huchiin nidang bang dan a a u toh kimawl, a naunu pen, a unau a kimawl lai pen, a unu pen in, "Ei bawi, rel hong tai nawn ta, kihem khe ni," chiin a, a u kin a kin in a ana tai khe man a. Himahleh a nau pen tai khe dia kisak leh rel lampi a theite'n suang, suang bang a, suang tang ngen i chi di om ei ziakin a, a sik tal a, huchiin a, a kipuk a, a khe a bilh a, a ding thei nawn kei mawk ahi. Rel lampi laitak ah a puk ahi. Huchiin rel lampi laitak ah a puk tak chiang a unu a gal a om pen, a unu a khut van a, "U, hon panpih o," chiin a unu a sam a. Huchia a unu a sap laitak in a, a unu leng a hong kitawm lut a. Huchiin a rel in a nih un a a gawi lum ahi. A unau in a. Huchiin rel hektupa court ah a hong ding a, thukhenna mun ah a tangthu a hon gen pan ta hi. Judge pa'n a, "Bangchidan lawmlawm hiai unau nih na gawi lup khak hiam? Mulou tel na maw?" chiin a mohsakna ngen toh a gen lai in a, a rel hektupa'n a report i chi diam a, a hon gen ahi. "Pu, na gen a dik ahi. Ka mit mahmah hiai unau nihte ka ma a ka gawi lup khak mah ahi. Nidang in leng a unau in a kimawl sek mah ua. Huai ni a tai zel, huai ni a tai zel ka hih zel ziak mah in a, ka kimel theih gawp ua. Khatveivei naupangte nek theih di a sang du bang, window bang a pai khe zel in a, huchiin amau leng bye bye chi khawng kikha kai chia kimel theih ta mah leng ka hi uh ahi. Nidang mah bangin a huai ni in a na kimawl nawn ua, nidang mah bangin a, a ngei mah bangin kei leh a horn ka mek nawn a, nidang mah bangin a, a unu a hong tai khia a, nidang mah in a unu a na kihem a, a naunu leng na kihem a," chia thu a hon gen dek leh, a judge pa'n lamdang a sam a, "Ma khawl di, khawl di, bangchidan in e? A unu tai khia na hon chi mawk a, a unu kihem khia na chi mawk a, la a nih un na gawi lum kha mawk a, bangzah in a unu kihem khe khin nang gawi lum kha thei mawk na hiam?" chia a dot leh, "Hi, na gen a dik ahi, pu ei, judge pa, thukhenpa aw. Nidang mah bangin a unu ana taikhe masa, huai zoh chiang a naunu'n a nung a delh zel mah ahi. Himahleh tua zingkal in a huai ni in a, a unu taikhe khinsa ahi mah in a, a naunu ka thei kei, bangchi a ka thei kei, lamlai a reh, lamlai tak a a puk a. Ding theilou in a mu ka mu a, a gal a horn lah ka mek teitei a, a naunu lah a unu khut van in a gal a chi'n a unu khut van in a ka mu a, u hon panpih ve a chi a. A naunu kia zaw hi mah ve aw, rel lampi a kipuk. Himahleh, a mun ka tun di kuan tak chet in, a unu a tawm lut mawk ahi. Ka utlouh pipi, nutlou sasa in a rel a kham theih vual hilou ahihmanin, a unau ka gawilup kha ka hi, chi'n a, a tung, a tangthu a hon gen ahi. Thukhentupa'n lamdang a sa, bangziak a ta unu hong kitawm lut nawn? A unu a taikhe khinsa hilou maw, bangziak a hong kitawm lut nawn mawk hiam? Itna ziak hi ngeingei di hi, a naunu a it ziakin ka hih theih a om kha leh chia, unu a tawm khesa itna ziak a, a naunu hon khe dia, hong diang lut thak hi din ka ngaihtuah. A dang di zaw ka thei kei, itna ziak ahi. Unaute, tu zingkal a i thugen di, Pathian itna, chi ahi. Pathian itna. I la sak den a special number hoih ka sa mahmah, itna ziak a thuak, itna ziak a mualphouna teng, itna ziak a khelhna pua, itna ziak a cross a si, itna ziak a khelhna ngaihdamna tang. Sapte'n a gen sek ua, "Love makes you do a crazy thing," a chi ua. Itna in thil haihuai pipi leh a hon semsak thei a. Nungak leh tangval bang leng ahi dia. Ki-it lua, kingai lua in khenkhatte bang a khut ua a min khong uh kigelh in a, sikai neuneu in a, tattoo pian sim khong in a, sik zum khong in a, a it a ngaihte uh min a gelh ve ua leh itna ziak eive, thil haihuai pi bang sim eive. Itna ziak a, a ngaihzawng nu toh a ngaihzawng pa, nu leh pa'n a khen uh hileh itna ziak mah in a, innsawng tung a kipan a nih un a, kitawm khia in a, a hinna kila leng a om uh ahi. National Geographic magazine a khatvei ka muh khak chu bang hiam i chih leh, wildfire gamkang a om a, huai gamkang nung mi'n a va vel chiang un a, vasa mupi khat, mupi khat a gaw, a kang khin ta, a mu a, a si a mu a, a phen uh leh a kawm a, a noute tengteng a, a kha nuai a, huchi'n a, a pi in a sihpih ahi. Itna ziak ahi. Itna in haihuai pipi, itna in thil lamdang pipi a hon semsak a unaute, tu zingkal in Pathian itna tungtawn in a i kisuhalh thei diam? Pathian itna in hon sam kik hen la, Pathian itna in hon hihhalh thak leh chih ut mahmah i hih ziakin, Pathian itna chih thupi ah ka hon tel ahi ahi. I Laisiangthou ah, Johan khatna bung 3 ah, Pa hon itna thupi hi na lawmlawm e, chi a Bible in a. How deep the Father's love for us. Pathian hon itna thupi hi na lawmlawm e, Pathian tate chi a i om, a chi a. Pathian hon itna nak lamdang na mai zen, nak thupi hi na mai zen, a tate chi a i om, a tate a hon bawl. Huai a hon gen kha ahi. Unaute, tu zingkal in a hehpihtakin hong kikhawm ngal na hih leh hon lusuksan ken la, Toupa, na ma ah Toupa'n thu gen ahih bangin Toupa lusuksan lou din Toupa min ka hon ngen ahi. Toupa'n a gen nop nei ahi. Hiai mun a na hong pai lut kha, Toupa'n na kiangah gen nop nei ahi chih mangngilh het ken. Unaute, Pathian itna tampi lianpi zapi in a gen theih a, topic tuamtuam in leng a gen theih a, himahleh ken tu zingkal in a point thum in a ka hon chi dia, point thum in ka hon khen lel a. Huai, sau lou lou i chi phot dia, a point point a hon gen sawm ka hi a. Huai Pathian itna phawk thakin, huai Pathian itna pansan in a, nungzuihna lam a ana fail khate leh ding thak ding, khalam a bah leh ngui a omte leng kithok halh thak ding in a, kingen in a Toupa vehna tang leng uthuai sa hi. Pathian itna bangchi theih ding i hia i chih leh, a tapa Jesu Khrist a hon piakna ah, a hon itna a chiang penpen ahi unaute. Pathian in hon it kei chi na om uh hia, i om uh hia, tu zingkal in hiai mun a hong paikhawmte? Toupa'n hon it lou ahi chi na om zenzen leh na ngaihtuah khial kha ahi, na en khial kha hi di ahi. Pathian itna a thupi penpen a hon lakkhiatna tuh, a tapa tang neihsun Jesu Khrist ahi, Johan bung 3 tang 16. Pathian in khovel a it mahmah ziakin, English a, "For God so loved the world, so loved the world." It maimai hilou. Itna chi tuamtuam om a unaute, Greek pau a storge kichi itna om a. Pa in ta a itna, nu in ta a itna, innkuan itna ahi, familial love ahi. Phileo kichi om a, lawmta ki-itna ana om a. Huan a eros kichi om a, romantic love, numei pasal ki-itna, opposite sex ki-itna ana om a. Himahleh tua hiai Pathian in khovel a it mahmah, Pathian in khovel a agape itna in a hon it mahmah ziakin, a tapa tang neihsun a hon pia a chi a unaute. Bang ei ta, bang ziak ei ta hon piak ka poimoh a maw? Huai thilpiak ken ka poimoh a maw unaute tu zingkal in? Pathian in a tapa tang neihsun a hon piak na poimoh a hia, huai a hon piak a ngai hia, na chih leh a ngai mah e. Romte bung 3 tang 23 ah, mi tengteng in thil a hihkhial ua, Pathian thupina a tang zou nawn kei uh. Romte bung 6:23 ah, khelhna man tuh sihna ahi, a chi a unaute. Eden huan a kipat Toupan mikhial, Adam a kipan mikhial a hon simtel. Ephesa bung 2 tang 3 ah i piandan himhim a leh thangpaihna thuak ding a piang, a melma a piang i hi, i piankhiak dan himhim ngaihtuah di unaute. Adam a kipan mikhial a piang, gawtmun mi hisa a piang, khelhna khat leng na va hih ma a unaute, na min gawtmun lut dite a lam ah na min a list a om khin ahi. I piandan a hehpihhuai a, i tan a se mahmah a. I hong lian a, i hong piching a, lungsim leh ngaihtuahna i hong khial tou lai a. Huai tan kia hun i sa kei a unaute, gamtat leh omdan ah i nekhia, i dawnkhia, i va huchikhia, i enkhia, i paukhia a, huchiin i khial tou lai ahi. Huaiziakin Pathian in a tapa hon piak ka poimoh kei na chih leh na nak poimoh lou mahmah, ka nak poimoh lou mahmah. Khial a piang, gawtmun lut ding pen i phu ahi unaute. I tan tawk uh ahi, ka lut kei di chih leh i lut ding sa ahi. I khial lou tel uh ahi. Himahleh Toupan a hon it mahmah a, a hon itna a hon langsak a bangchi nei ta, a tapa Jesu Khrist, ei khelhna tang ah, ei thuak sikin a thuaksak a, ei sih sikin a sisak ahi. Khelhna man i piak ngai, huai tangtawn sihna i tuah ding pen, a tapa Jesu Khrist a hon piak pen in a bangkim a hon sukfelsak ahi. Huaiziakin a unaute, Pathian in hon itna, a tapa Jesu Khrist a hon piakna a langchian ahi. Den in line i ngai khin, a hon it ziak mah in a, moh neilou pi moh in a bawl a, a khial lou pi khial bangin a kisim a, a nin hilou pi nin bangin a pom a, a nin bangin a tapa a gelh lut a. A ching hi zen pi a tapa ching lou bangin a bawl a, a hoih hi zen pi a hoih lou bangin a treat a, khial lou pi khial bang a bawl in a, unaute cross a kikhaipa zaw mikhial hiat lou ei ve. Himahleh mikhial nang leh kei a dingin a Toupan a khai ahi. Isai bung 53 tang 5 tang 6 i sim leh, i tatleknate ziakin Jesu liamin a om a, i thulimlouhnate ziakin Jesu vuak sidupin a om a, a vuakna golhte a hihdamin i om ta hi, chi ve. Toupa min i phat uh ahi. Unaute, Isai bung 53 tang 6. Eite belam banga lam chi tuamtuam a vak manga i om laiin, Toupan, unaute, ana ngai di. Belam banga eite lam chi tuamtuam a vak manga hon chi a, en di uh, i khelhna uh chi tuamtuam, nu khelhna, pa khelhna, tangval khelhna, nungak khelhna, naupang khelhna kibang lou a ka hia. Lam tuamtuam a lam pial a khial a i om laiin, i khelh lai takin Toupan amah tungah, a tapa Jesu Khrist tungah i thulimlouhna tengteng a ngata hi, a chi lai ve. Toupa min ka phat ahi. Unaute, Pathian hon itna, a tapa Jesu Khrist a hon piakna a chiang khatvei thak Toupan a hon itna. En di uh, huai ni Good Friday i chi a, unaute, a sih ni. Good Friday ni masa penpen a i Toupa dakkal 6 kikhai a. Zingkal lam dak 9 a kipan nitaklam dak 3 tan kikhai a, dakkal 6 vingveng cross ah kikhai a. A sih main thugen tampi a nei, sagihte laka bang hiam ka hon gen den, nih ka hon gen sin, unaute, tu zingkal in Pathian hon itna i phawkna dingin a. Ka dang a tak chi'n cross tungah i Toupa hong kikai a, unaute. Johan bung 4 sim mah di. Kei hinna tuihing lui ka hi. Samari numeinu kiangah kei hon dawn peuhmah kuamah a dangtak nawn kei ding uh ahi chi a statement thugen bawl pan. Ka dang a tak chi'n cross ah hong kikhai a. Nou semgim leh puakgik pote aw, ken khawlna, tawldamna kon pe di chi a gen pa. tawldam hetlou in a hong om a. Isai bung 40, tang 31 ah, hatna neiloute a ding a hatna, bah leh tawlte a ding a hatna neipa, bah leh tawl in a hong om a, cross tung ah ka dang a tak chi'n a hong kikhai ve unaute. Bang ziak a i chih leh unaute, i khelhna man a piak a, a sa mahmah soisakna chikeh bak hek khop. Sam 22 na sim leh, ka guh ka tang sim theih in a om, ka lei ka dang tawng a belh dikdek. Khoul naisan toh, sisan naisan toh pumkawt dimdem a, a soisaknate ziak ua a maite a mitte vung thei thui a om a, a lusip a linglukhu inchi 2 inchi 3 a sau, a lusip lu nem a dawt tum choihchoih a om. Na khelh man, ka khelh man a thuak ziakin, sisan naisan tampi toh, a taksa in tui tasam ahi dia unaute, a taksa sisan tam luang lua hi dia unaute, a dang a hong tak taktak mah ahi. Ka dang a tak chi'n cross ah a hong kikou a. Himahleh unaute, ka dang a tak chia kigelh Laisiangthou a koi ah a dang na mu om a, kon gen diam. Luka bung 16 a mihausapa leh Lazar tangthu i mu. Luka bung 16 a Lazar leh mihausapa tangthu i mu a, mihausapa gawtmun a om a. Abraham aw, ka dang a tak. Na kiang a Lazar hon sawl inla, a khut mong tui ah hon diah henla, ka lei ah huai tui mal khat bek ka duh, ka dang a tak. Ka dang a tak kichi kuate ka tam a unaute. Kuate kampau a i chih leh gawtmun a omte kampau ahi. Tuni'n nang leh kei den chiang a i maban gawtmun a tangtawn sihna tuak a, i khelhna man, i khelhna zahzah thuak ding a Toupa'n gawtmun a hon pai a, tangtawn manthatna thuak ding. Ka dang a tak chia i kah tam lou di tengteng, i Toupa'n a hon it ziakin, a tapa Jesu Khrist in gawtmun a i kah tam lou di tengteng cross a hon zohsak ta ahihman Toupa min i phat uh ahi. I dangtak nawnlouhna din amah a dang a hong tak a. Den chiang a en lallukhu i khukna din aman a lu a linglukhu a hong khu a. Puan siangthou diktatna puan a tuam i om theihna din amah vuak sidup in, vuak takin a hong kikhai a unaute. Ei sukgentheih a i om ding lai, den chiang a Pa kiang a tawldam tak a a ang a i om theihna din amah gimthuakna tawpkhawk cross ah a hong thuak ahi. A hon itna ahi. Pa a hon it ziakin a tapa a thuaksak. Dak 12 a hong ging di kuan in unaute. Kei khovel vak ka hi chia state bawlpa thakhat in mial in a hon tuam a. Cross tung ah nak leplep kawm in a, gimthuak in a hong kikhai a unaute. Bang kampau hon zang a chih leh, ka Pathian, ka Pathian, bang dia hon paisan? Eloi, Eloi, lama sabakthani? Thawmhauna kampau, mangbatna kampau. Unaute, nang a dingin Jesu hong sih ni, kei a dingin Jesu hong sih ni, Good Friday, sintawp ni hoih ahi. Himahleh bang ziak a Jesu Khrist in hiai mun tak ah, Pa ei chia sam theilou a i chih leh unaute, bang ziak a ka Pathian chi mawk a, hiai mun tak chauh ahi i Laisiangthou ah Jesu'n a Pa ka Pathian chia a sap. Mun dang tengteng ah, cross tung ah a kikhai lai in a thugen sagih a nei. A masa penpen hon gen leng, Pa, amaute ngaidam in, a thilhih theilou ahi chi ve, Pa chia sam ei. A tawpna penpen gen leng, Pa, ka kha na khut ah kon kemsak ahi chi ve, Pa, Pa, Pa chi ve, a bul leh a tawp ah. A kal ah bang ziak a Pa chi lou a ka Pathian hon chi a chih leh unaute, i khelh man pua, i khelhna a puak ziak ahi. Nang a dingin Good Friday, kei a dingin Good Friday. Himahleh Pa leh Tapa dingin Bad Friday, sintawp ni sia, sintawp ni deihhuai lou, sintawp ni mulkimhuai. Pa in a Tapa a nutsiat ni, Pa leh Tapa kizopna a kitan ni, Pa tate a kikhen ni uh bangin a khen a, i khelhna in a khen ahi unaute. I lei a ka gen nop chu maw, Pa hon itna. Pa hon itna hon gen sawm ka hi, Pathian hon itna a thupi khiak dan unaute. En diu, a Tapa in a panpihna ngen a thawmhau tak a a Tapa cross leh ka kikhai a, nak leplep a thawmhau kisa a nungzui teng la tai mang gai. Kuamah a kiang a, kim a kiang a ole om nawnlou, thawmhau tak a om. Unaute, na i damlouh chiang khawngin, sihna lusun ei tuah chiang khawng mi i ngai hilou hiam? I thawmhau baih lou ve leh mah in a. Ahi, mi min hon ngaihtuah thak di leh, pa bangzah hiam na om uh, nu bangzah hiam na om uh, ahi, kei leh pa khat ka hi. Pa mohpuak hilou maw, tate kep di. Pa mohpuak hilou maw, tate a thawmhau lai tak ua va kithuahpih di. Pa mohpuak hilou maw, tate a dam kei leh damdawi leisak di, a na hia bawi chia va khamuantu di. Pa mohpuak hilou maw, tate protect di, humbit di. Pa mohpuak hilou maw, tate a suse thei a kipan a hun khetu di pa hilou maw. Pa koi a om a, cross ah? Jesu a kikhai lai in a pa koi a om a, unaute? A pa ihmu hia, a pa'n pawt mangsan hia, ngaihsak khalou hia, a theihlouh kal a thil tung hia? Ahi kei, ahi kei. Zalam zekin a ka tapa pa'n a khe a hon bilh kha a. A mek thei, a zut theite ka va tonpih a. A bul tunglam, a ni masa tuh a pat ni ahi ziakin na a sa mahmah a, kap hawhaw a. Ka hih theih tawpin, pang teitei a chi'n ka khamuan tei sam a. A hon gen chu, pa, ka hon kawi nuam a hon chi a. I chi'n a hon kawi tenten a. Ka gen nop unaute, tate a thawmhau chiang un a, tate a lungngaih chiang un a, nu pa ngai uh hi ve aw. Tua mah bangin i Toupa Jesu Khrist thawmhau takin a om a. Kei tuh, unaute, ka hih theih zaw bangmah om kei. A natna leh ka sudam thei kei, himahleh ka tapa pa'n hon ngai ei chi a. Pa, kon kawi nuam chi'n a, ka hih theih tawpin ka khamuan tei sam ahi. Himahleh hiai cross leh ka kikhai lai in a pa koi a om ei mahmah de aw. Bangchi pa hi tel a. Unaute, na tapa, na tanu in a hon sam henla, pa ka lu na, nu ka gil na chi'n a hon sam uleh nang ngaihsak lou a taisan di maw? Ka hon gingta kei ahi. Ka hon gingta kei. Na hih theih tawp na suah sam ding ahi. Etsakna maimai khat hon gen leng, ka tapa a inkong a kimawl uh henla a lawmte toh. A hong kisubuai ua, kei room sunga laisim a om lai. Papa hon panpih aw chi'n a. A khut khong ana kipehsak ua, a sam khong ana kilaihsak ua, ana kisual uh maw, naupang. Ka tapa pa'n papa hon panpih aw hon chi ngeingei leh unaute, huai sapna aw, panpihna aw, mangbatna kampau za leng tuh maw. Ka laibu sim koih ding aw, den cha chi hetlou ding a. Tai pawt pah ding a. Kua mohna a, kua mohna lou a chih theilou ding, ka tapa pa va la khe ngeingei di, va hun khe ngeingei. Ka mohpuak ahi, pa mohpuak ahi. Bangziak a i Toupa Jesu Khrist cross a kikhai lai a, a tapa pa in nuse mawk hiam i chih leh unaute, kon gen aw, pa hon itna. A tapa cross a a nutsiat, a theihlouh kal a thil tung ahi kei a. A ihmut kal a thil tung ahi kei a. A tapa unaute cross a nak leplep a gim thuak a a om bangziak a i chih leh unaute, Pathian in khovel a it mahmah ziakin a tapa tang neihsun a hon pia a chi a unaute. A tapa cross a nuse lou in a, hei, ka tapa huchi soisak kei ve ua. Hei, bawi, nang hiai a kikhaina di thu omlou chi'n a tapa cross a kipan la khe ngeingei leh unaute, i khelhna man piak a om ngeilou di. Khelhna man kipe ngeilou di. Ngaihdamna om theilou di ziakin unaute, Pathian in a hon it mahmah ziakin, na khelhna, ka khelhna a ngaihdam nuam luat ziakin, a tapa mi khial bang a bawl in, i khelhna man cross a hon piaksak a. A tapa bangkim a thuak khinsak a. A tapa amah leh amah hong sulungkim a, tuni'n eite a ta in a hon bawl ta. Toupa min i phat uh ahi. Pa hon itna, pa hon itna ahi. Pa hon itna ahi. Cross a lui khia, cross a hih ua leh mihingte, hih ua leh na hotdamna di uh kon pe mai di aw, nou la kihondam theilou. Nou la na khelhna uh kingaidamsak theilou na hih ziak un ken kon hihsak mai di chi'n. Unaute ngai di, a tapa cross a hon pe khe lou hileh en hiai midik Jesu Khrist, Pathian i tanna di thu a om mawngmawng kei. Cross a hon piak khiak ziakin tuni'n eite'n hondampa dingin a sang thei ta. Hallelujah, Toupa min i phat uh ahi. Pathian hon itna hi unaute ka hon gen, ana ngaihtuah thak in. A mawk a si na sa kha de, khial loupi khial bang a bawl. Nang khelhna, kei khelhna man pia in a cross a si. I Laisiangthou Romte bung 5 tang 8 ah, Pathian in a hon itna hon langsak, sappau ah, God demonstrate his love toward us. Demonstrate, hon show. Toupa'n a hon itna hon langsak ta. Mi khialte i hih lai in unaute, i hoih lai in a chi kei a, khial lumlet a i om lai in, a tapa i sik a sihna hon itna langsak ta a chi. I hih khatvei thak Toupa hon itna ngaihtuah thak leh, mi khial i hih lai in ngaihdamna hon bawlsak. I nget ma in hon bawlsak khin a, i kisik ma in hon bawlsak khin a, mihingte ngaihdamna ut leh ka tapa Jesu Khrist a ngaihdamna ka bawl ta chi a, ready made khat hon koihsak ahi. Unaute, tu zingkal in huai Pathian itna na tang kha nailou na om zenzen uh hia? Pathian in khovel itna a it a, a tapa tang neihsun a pia chih pen nang mimal hinkhua theisiam nailou a, ana chiang kha nailou na om leh tu zingkal ei thugen na theisiam leh, aw, hichidan ana hi maw chi'n a, Jesu Khrist ah Toupa hon itna na sang mai ve. Hotdamsa ka hi na chih leh, Hichi dan ahi mah ve Toupa'n a hon itna chi'n a unaute, kisuhat thak leng uthuai sa i hi. Huai Pathian hon itna, a tapa Jesu Khrist a hon piak tungtawnin bang hamphatna i tang ta leh na ngai lai di, i hamphatna pa hon itna. A tapa Jesu Khrist a hon piak tak ziakin i khelhnate ngaihdamna i tang ta a chi a. Ephesate bung 1 tang 7, a sisan ziakin a hehpihna hauhdan bangbangin a, i tatleknate ngaihdamna i tang ta a chi unaute. Kolosate bung 2 tang 14, i tatlekna tengteng hon ngaidam a chi a, a vek sipsipin a cross a hon zohsak ta. Huaiziakin a tapa Jesu Khrist a khelhna ngaihdamna i tang, unaute na ngai lai o. I pianthak ma i khelhna tengteng hon ngaidam kia hilouin, i pianthak nung nangawn a i khelhnate leh cross a a hon pansan. Cross a a tapa sihna tungtawnin i niteng khelhna leh hon ngaihdamsak lai, Toupa min i phat uh ahi. Khelhna ngaihdamna i tang a, hamphatna a nihna tuh, a tapa hon piakkhiak tungtawnin siam a hon tan a, Romte bung 5 tang 9. A tapa sihna tungtawnin eite siam a hon tan a, Pathian hehna leh thangpaihna akipan i suakta dai hi chih Toupa min i phat uh ahi unaute. La phuaktun a chinglou chingin nong bawl, a khial kei siam nong tansak. A fail hi zenpi pass mark non pia Toupa. Na kiang tung ding a chinglou hi zenpi vangam lut theilou ding. Vangam mun siangthou Pathian, khelhna neiloute omna mun siangthou ahi unaute. Nang leh kei mi khial vangam ah mun i nei thei kei di. Kong ana kikhak ahi, kong ana kikhak ahi. Himahleh a tapa sihna tungtawnin Pa, kong ana hon ta mai ve. Pa, kong ana hon o, chi'n a, a tapa Jesu Khrist ziakin kong ana hon hon a. Na sisanin a hong ta, zalenna gam tua mun a hon pi tung dingin na lau kha a, chi a la phuaktun a gen bangin a. Sisanin na hong ta zalenna gam. A tapa Jesu Khrist tungtawnin unaute, vangam kongkhak hongin a om ta, a ziak bang khial hi zenpi khial lou a bawl. A chinglou hi zenpi hon chingsak. A nin hi zenpi ka na siangthou uh. A namsia hi zenpi na namtui uh. Pom tak lou hi zenpi kon pom. Chi'n a hon gelh lut ahi, Pathian hon itna. A thumna tuh bang, hon kilempih a chi a. A hon kilempih i Laisiangthou in Kolosa bung 1 22 ah, Pathianin amah mai ah siangthou leh dembei a hon dinsak theihna dingin Khrist pumpi sihna tungtawnin a hon kilempih kik ahi. Toupa min i phat uh ahi unaute. Bang a i gen a Pathian kiang i tun theihna di, amah i naih theihna dingin Toupa'n a kiang tuahsak a tapa ding i kizopna din a hon pia ahi. A hon kilempih ta ahi. Melma i hih laiin a hon kilempih. A ban ah ka deih mahmah leh thupi ka sak mahmah in a hon bawl a, gouluah in a hon koih ahi. Ephesa bung 1 tang 5 na sim leh aman a deih a, a tup bangbangin eite Jesu Khrist vang a tate hi dingin a. Bang ziakin? Itna ziakin hon sepkhol khin ta, itna ziakin. Ei lam apan hilou, amah lam apan agape itna ziakin. A ziak bei itna, ei kei leh unconditional love, a ziak bei itna. Amah lam apan hong suak masa itna ziakin, a ta in hon bawl a, tang 14 i sim leh gouluah chih thumal na mu ding ahi. Ephesa bung 1 ah. Gouluah i chih chiangin a, hiai ah, tate in English na et chiangin adopt a zang ahi, ADOPT, adopt. Adopt i chih chiangin ta neiloute'n a mi ta amau bang a, amau a bang a bawl in a, a neih a lam a gou a gam tengteng amah a hisak chih huai kampau ahi. I unaute, Jesu Khrist tungtawnin Toupa'n Setan ta i hih laiin a, a tapa Jesu Khrist tungtawnin Pathian ta in a hon adopt a, a hon la lut a, a ta maimai hilou in a, Pa khua leh tui hihna tengteng, tapa in a a tan ding hamphatna om tengteng a hon pia ahi. Unaute hoihtakin gouluah kichi, gouluah kichi kha hichi'n hon gen leng. Mi hausa khat a om a, a tapa khamtheih gina mahmah lou khat om henla, nang va pai chi'n a, inn neipa kiang a, kei na tapa a ginat louh mai zen toh kei na gouluah din hon la ve. Na tapa zaw a ngaihna omlou ahi. Na innkuan un na tapa a ngaihna omlou. A gouluah din a kei hon zang ve, va chih theih mawk hilou ahi. A tapa pen a hoih leh a hoihlou in thu a pok kei a, a pa gouluah di chu a tapa ahi. A chi, a bang a, a ginat leh a ginat lou in a ngah a kinga kei a, ta ahih ziak a a tan ahi. Nang mi hoih khat in a, kei na gouluah din kong lut diam va chih theih mawk hilou e, a sisan a om khalou na hih ziakin a. I gen nop chu unaute, gou kiluah kichi kha chu maw, huai a line a va om khate'n a luah uh ei ve. Hoih in hoih kei leh a luah khak uh ahi. Nu leh pa mi hausa tampi om a, a tate a gouluah tut dite i et chiang hichi tel lawmlawm gei a ginalou mi tampi om a ka hia. Himahleh maw, a ta ahih ziak un a gou a luah kha thouthou ahi. Tuni'n nang leh kei ki en mah di, Toupa gouluah dingin ching na kisa hia? Toupa khua leh tui hihna tang din nei chin na kisa hia? Chit leh chitlou ahi nawn kei, a ta a hon bawl ziakin hamphatna i tang a, a ta tak ziakin unaute, a van gou luahpih dingte i zen Toupa min i phat uh ahi. Huai hamphatna unaute, Jesu Khrist ah i tang uh ahi. Jesu Khrist ah i tang uh ahi. Pathian hon itna, hotdamna hon bawlsak a. Number 2, ana ngai lai in. Pathian hon itna tuh a hon kepna, a ta i hih nung a a hon khotuahnate, a hon pinate, a hon itna i mu thei ahi. Itna, zahngaihna, chitna toh kidim, amah hon pina leh amah hon kepna ziak a unaute tu zingkal a hiai mun a hong tun ahi chih haih het ken, mangngilh het ken. Ki en mah di, ki en mah di unaute, na niteng hinkhua zat dan hon en mah di leh. Tu zingkal hiai tan a Toupa vualzawlna mu dingin ching ka hi. Ken zaw Pathian ka it zoh ziak ahi. Ka thum zoh ziak ahi. Khelhna ka taisan zoh luat ziak ahi. Ka kikem sep siangthou zoh luat ziak ahi chi na om uh hia tu zingkal in? Hiai bang hamphatna ka innsung a luang lutte, ka tu ka tate tung a hamphatna leh vualzawlna ka muhte, ka mimal tung a hong tungte, ka tan di mah ahi, ka phu ahi chi ngam na om uh hia? Zingkal na thoh a kipan na lup tan hon en mah di unaute. Na hinkhua zat dan hon en kik mah di. Hiai bang vualzawlna mu dingin phu na kisa hia? Kahlate bung 2 tang 22, bung 3 tang 22, 23 ah, Toupa chitnate ziak ahi hihmangthah a i omlouh uh. A lainatnate a zuau ngeilouh ziakin, zingsang tengin a thak zel ua, na ginomna a thupi hi. Toupa min i phat uh ahi. Toupa hon itna leh a chitna zingsang teng a thak lou hileh unaute, ni thak mu ngeilou di hi, mu theilou di hi. A hon itna a kirenew zel a, zingsang tengin a hong thak zel ziakin, nitengin a hon itna in a hon pi ahi unaute. Toupa hon itna tu zingkal in i ngaihtuah thak diam? La phuaktu'n nong itna, nong itna bei thei leh, kei hon ban nawn kenteh. Non itna bei thei leh, kei hon ban nawn kenteh. Na ma ua ding pa dia leh ka gen ahi. Pathian hon itna bei thei hileh lian ding, a itna, a beina sawt ta mah di. Pathian muanhuaina lian ding a kinga hileh Pathian muanhuaina a beina a sawt ta mah di. Pathian lainatna leh chitnate, ginomnate leh a itnate lian ding a kinga hileh kum tampi nungin a bei khin ta di unaute, a ziak bang. I muanhuai louh lai a leh amah ana muanhuai. I it zoh louh lai a leh aman hon it. I phawk louh lai leh hon phawk. I ngaihsak zoh louh lai leh hon buaipih in hon ngaihsak a unaute. Nang na taisan lai a leh hon nusia lou a, hon ching den Toupa i neih manin Toupa min i phat uh ahi. Ngaihtuah thak di khat bei thak unaute. I hihna bangbang a hon thuk mai zen di hileh Toupa'n kua tu zingkal a ding ngam di Toupa mah. Ki en mah di, Toupa ka hihna bangbang a hon thuk di hileh chin na ma kua ka ding zou ding ua. Toupa'n na hihna bangbang in hon thuk di hileh unaute tu zingkal in hiai mun a nong tu kha diam? Toupa'n ka hihna bangbang in ahi geigei in a proportionate in hon thuk gaigaih di hileh unaute tu zingkal in hiai bang hamphatna mu kha i om din ka kingaihtuah kei ai. Huaiziakin Pathian hon itna, a lainatna a tul ngeilouh ziakin. En di, i Laisiangthou kon sim lai aw. Timothi nihna bung 2 tang 13. Eite muanhuai lou in om mahleh hang, amah zaw a muanhuai gige a, amah leh amah a kinial thei kei a chi ve, Toupa min i phat ai. Eite zaw i muanhuai kei la tel uh unaute. Na pianthak nung na hinkhua en thak mah di, bangzah vei na fail a, bangzah vei na puksan a, bangzah vei na zuausan a. Hileh unaute na ngai lai aw. I hoihlouh lai thei gegu pi a, i chitlouh dan thei gegu pi a, amah i it zohlouh dan thei gegu pi a, hon it lailai Toupa i neih manin Toupa min i phat uh ai. Hon itte it thuk a nuam a. Hon ngai kholloute va ngaih teitei thil haksa pi hi ve aw. I tunga siam, tunga siam a nuam a. I tunga siam kholloute tunga va siam teitei zaw thil haksa pi hi ve aw. Himahleh Toupa na it zoh louh lai leh aman hon it thuk thouthou. Amah tunga na siam louh leh amah nang tunga a siam thouthou a. Amah na ngaihsak louh lai leh, na ngaih khol louh lai leh aman hon ngai lailai hi ve unaute. Pathian hon itna ziak ahi, mangngilh kei leng uthuai i sa hi. Hichituk a hon it pa, khelhna va hihsan teitei din zaw, pa mai ka sa thil haihuaipi hi di ahi unaute. Hichituk a hon it pan, na khelh lai leng thei a, na hoih louh lai leng thei a, na muanhuai louh lai leng thei a, hon it teitei pa zaw tu zingkal in khelhna hihsan nawn kei ni. It ni, Toupa'n a hon itna ka theisiam kei leh kon it thuk di chi ni. Banah unaute, Pathian hon itna ana ngai lai di. Johan bung 3 tang 27 ah, van apan a piak ahih kei leh mihing in bangmah a nei thei kei uhi. Van akipan a Toupa'n a piak ahih kei leh mihing in bangmah a nei thei kei. Again, to God is the source of all. Pathian thil bangkim kipatna hi, khelhna chih lou. Chidamna, ludamna i neihte, hatna leh damtheihna i neihte, hihtheihna i neihte, bitna i chih ei leh ei kikem bit theilou, tuate tengteng Pathian akipan i ngah uh ahi unaute. Tu zingkal a tua na huih dik lellel amah a ahi. Den a vuahtui hong kia amah a ahi. Haichi huan hai a ding a poimoh, sing leh lou a ding a poimoh, i nek i dawn a ding a poimoh amah akipan ahi. Na nak suk na nak tou tua na huih dik amah a ahi. Na hinkhua zat lel amah a ahi unaute. A nisa i zatsak a bangkim amah akipan. Chidam ludamna i muh amah a ahi. Tu zingkal a biakin sunga nong tut theih, na inn akipan hiai kikal nong tun theih, na thagui sukhauhtu amah ahi. Na nungzang guh sukhauh a hiai mun a hon tusaktu amah ahi. Na bengte suvak a zasak theitu amah ahi. Na phatna lasak pen aman kamte a bawl a, leite a bawl a, pau theiloute kua bawl a, pau theite kua bawl a chia Mosi kianga thugen neipa amah ahi unaute. Amah akipan i ngah vek uh ahi. A hon itna ahi ahi. Ahihkeileh khente kisathei taka ka neih ka lamsuah, ka lamsa, ka neihsa, ka zonkhiaksa chih na om zenzen uh hia unaute? Na neih na lamte na sep ziak a na zon hat na ngah leh om kha mah inteh. I Laisiangthou in Deuteronomy bung 8 tang 18 ah, Toupa na Pathian uh theigige un, bangziakin sum leh pai muhkhiak theihna hon pia amah ahi, a chi lai tel ve. Nek zong thei ding a, zugali kuan thei ding a, teacher hi thei ding a, siamgan thei ding a, nek zong thei, carpenter na sem thei ding, puan gan thei ding, puan khui thei ding, lou kai thei ding, office a kuan thei ding, auto hek thei ding, meh zuak a tu thei ding a, sum muh theihna hon pia, hatna leh damna hon pia amah ahi, a chi lai ve. Toupa min i phat uh ahi. Huaiziakin unaute, kisaktheihna di a om het kei. Kisaktheihna di a om het kei. Pathian itna ziak ahi. Pathian itna khatna. Pathian hon itna khatna chu bang, a tapa Jesu Khrist tungtawn i hotdamna di hon bawlsak. Pathian hon itna nihna tuh, ei kikem zou lou, i hinkhua ei leh ei kihumbit zou lou. Ei leh ei bangmah kipe thei lou. Niteng hinkhua nangawn a leh a hon pi, a hon vualzawl i hi uh ahi, a hon kep, a hon khot uh ahi. A thumna dingin, leh i zohna dingin unaute, Toupa hon itna tuh a hon ompihna ahi. A hon ompihna ahi. Laisiangthou tampi quote lakkhiak theih di om himahleh Sam 23 a pen kon zang di. David in a Sam third person i chi dia. Toupa tuh hon chingpa hi, ka tasam kei ding. Aman loupa hingnou mitmet mun a hon kualsak zel. Chi'n a Pathian ahihna kha a gal in a hon gengen a kon chi di. A hon gengen leh tang lina i tung suk leh, ahi, sihna lim guam tawn mahleng, ahi, sihna lim phaizang tawn mahleng, ka lau kei ding, gilou himhim ka lau kei ding, bangziakin Toupa tuh chia a gal a a gengen pa, nang ka kiangah na om ngal a chi naichik in a, a kiang a om ahihdan in a, first person i chi diam, a kiang naichik a om in a, a hon gen ahi unaute. Bangziakin Pathian i kiang a om ziak mah hi. Emmanuel, eite hon ompih Pathian ahi ahi. Unaute, tu zingkal in a, hiai Sam laibu a David in sihna lim phaizang tawn mahleng, sihna lim guam tawn mahleng a chi, guam i chih neuchikte dan in ngaihtuah kei un aw. Phaizang ahi. Sapau ah valley a kichi ahi. Huai tuh bang hiam i chih leh, en zual leng, mun zang om a, a dang teng tang sang pipi, lampi ding a kihong mun ahi. Hiai mun lauhuai penpen a ziak tuh bang, suamhat mite, migiloute huai mun a tangpang sek uh ahi. A lampi dang omlou ahih ziakin min khualzin mite'n huai mun tawn teitei uh ahih ziakin a tangpang khial ngeilou. Khualzin mite hong pai ua, migiloute suamhatte'n ana man geihgeih uh hi mai. Gendan dangin gen leng huai mun tuh min leng a tot ut gige khollou uh. Tot vekvek khollou. Mun thawmhau, mun lauhuai. Hichi'n gen lai leng gamdai ahi dia, gamsa lauhuai hon nese thei di leh omna mun ahih ziakin, huai phaizang gen ahi unaute. Tua ziakin a mun lauhuaina mun ah ka om laiin ka lau kei ding ahi, nang non ompih ziakin a chi. Mun hon suse thei dite ah ka tuah laiin ka lau kei di, nang non ompih ziakin a chi ahi unaute. Tu zingkal in David in a sihna lim guam tawn mahleng, sihna lim phaizang huai zuan a ka pai lel lai in a, a chi pen unaute nang bangbang guam ah tu zingkal a hong paikhawmte i om kha di uh aw. Bangbang guam ah tu zingkal in, bangbang phaizang huai tawn in a i om mah di uh aw. I lak ah i om kha hia? Ana ngai mah di. Dam thei kisa lou a, vual phalou bang a kingai a kingaihsiatna guam a om i om kha uh hia tu zingkal in a? Inkuanpihte damlouh ziak a lungngai tak a a hong khosuak mah de aw khai. Ki-at ngai, sum tampi a sing, a lak a tel beina di lungngai vungvung a na inkuanpihte na lungngaihpih om hia? Huai guam ah i om kha hia? Nupa kisiat kibal ziak a lungkham a guam ah i om hia? Ta leh nau toh kikal kisiat ziak a, inkuan kisiat ziak a, lungkhamna guam ah i om kha hia? Tate, tute ginat louh ziak a, khamtheih guihtheih a bual a, a thumang louh ziak ua, nu leh pate, pi leh pute, tate tung a lungngai vungvung a, thawmhau kisa huai guam ah i om kha hia? Nungak tangval ngaihzawng toh kisai a, na boyfriend, na girlfriend toh kisai a kisia kibal a om a, ahihkeileh lawm kichian gina hoih leng tuak kha theilou a kingaisiat tuailai bangzah i om a, huai guam ah i om kha uh hia unaute? Sum leh pai nektak zonna mahmah a giautau kisa, tasam hi den mai a, tasam hi den mai a, huai guam taksapna guam ah om bangzah i om kha de aw. It leh ngaihten, hiai Covid ziak bang a, Covid ziak lou bang a leng it leh ngaihten a hon khen ua, i it mahmah i ngaih mahmahten, chikmah chiang a a mel i muh ngei nawnlouh di uh leitung vai ah. Huaite sun a, lungngai a, khasia a, thawmhau a, zan khua khua a, lungleng thawmhau a, huai guam ah bangzah i om kha di uh aw tu zingkal in a? Neih leh lam a mi phalou kisa, vual phalou kisa a eng tuntun. Mi neih bangbang ka neih e, ka deih e, mi tawi bangbang ka tawi nuam ngei mai, chi a vual eng, vual enna mah ahi unaute. Eng tuntun a na om hun om hia? Huai guam ah om bangzah i om di aw. Hileh unaute, i gen nop tuh bang hiam i chih leh, Toupa ompihna feel in feel kei lechin, Toupa ompihna chiam in chiam khalou bangin kingaihtuah lechin leh unaute, i Laisiangthou Toupan David in sihna lim guam, huai lauthawngna, huai khamuanlouhna guam, huai kingaihsiatna guam, huai lauthawngna guam a om mahleng, bangmah ka lau kei di, a ziak nang non ompih ziakin a chi. Unaute, Toupan tu zingkal in hon ompih ve. Toupan hon khamuan ahi, hon nusia lou ahi, lametna hon pe nuam ahi tu zingkal in. Huai amah hon itna ziak mah in a Sam 37 tang 5-na ah, na omdan ding tengteng Toupa tungah nga in, amah muang inla, a bang a chi Bible in, aman a hih vek ding ahi unaute. Na guam tuh a na tot lellel pen nang kiang na tawn kei a, tua guam a na om den kei dia Toupan hon palgalkaipih ding ahihmanin a unaute, hong thou thak in. Toupan lametna hon pe nuam ahi chih hi tu zingkal in ka hon gen ahi. A hon ompihpan amah muang dingin a hon deih a. A hon ompihpan amah lam mitsuan dingin a hon deih a. A hon ompihpan nang na hat kei, kei ka hat. A hon ompihpan nang na thei kei, ken ka thei a chi hi unaute. Tu zingkal in khalam leng bah gawp a, hihhal ngaihna om hia? Toupa hatna om ahi, Toupa lam hon mitsuan thak mai di na diam? A thupina hon musak nuam ahi unaute. Nang kia hilou na hi, tua guam a om, Toupan hon ompih ahi. Nang kia pailou na hi, nang kia tawnlou na hi, Toupan hon ompih ahi, lau ken. Patau ken. Amah muang in, na omdan ding Toupa tungah nga inla, amah muang in, aman a hih vek ding. I leh i gen khak sek hiai ahi. Himahleh Toupa hon dawnna tu zingkal in Toupa aw nem a na ngai mah di. Unaute, kuaman leng hon theisiam kei na chi kha maithei, aman a hon theisiam. Kuaman leng hon it kei na chih leh aman a hon it. Kuamah phawk phak leh hi khang na chih leh aman a hon phawk. Na mittui mal khat kia leng a thei ahi unaute. Ka mama ding ka thei zou mahmah kei na chih leh na maban ding aman a thei, tangtawn musuak pa, December 31 tan musuak pa, kum tawn musuak pa, na pian ma om pa, na pian di thei pa, na niteng hinkhua zat dan thei suak pa, vaihawm khial ngeilou, maban future amah khut a om ahi, amah muang mai. Nang na maban di na theih kei leh amah muang mai. Man bei ka hi, zatna bei ka hi na chi kha zenzen hia, Toupa a din na manpha. Aman a hon bawl thei, hon khek nuam, hon tungding nuam. Khatveivei i lungkham tongkhot luat ziakin sisuk ning. Ka hinna leh ka it kei chia, ki it zou nawnlou na om zenzen uleh sisuk zenzen lou e, aman hon it ahi. Na hinkhua tuan nang na laibu sim pen unaute. Na tangthu tuan na sim pen tangthu nuamlou hi maithei hi. Himahleh a ban i Toupan a gelh di a hoih om lai maithei kha. Na story a gelh di a dang om lai di hi. Story etlawm a ngaihnophuai. Tua na tangthu pen zaw deihhuai lou tangthu hi maithei hi. Himahleh a pek nunglam a Toupan a hoihpih a hon zawhpih nop khat om hi din ka ngaihtuah hi unaute. Ana kisusia lou din ka hon ngen ahi. Ka lungke gawp kei zaw na chih leh unaute, lungke ken. A tawp a, a tawp a, a last a, a ending a, ana pang khat ana om teitei, huai chu i Toupa ahi. Na nu na pa'n hon lungkiaksan hia? Na zi na ta na pasal na inkuanpihte hon lungkiaksan hia? Nang mahmah lamet bei kisa a, bangphu bang a na kingaihtuah leh unaute, a tawp a, a last a i Pathian ana om lai ahihmanin Toupa min i phat uh ahi. Huai dingin hong kihiat thak inla, hithei ken teh na chih leh nang a i sappau a hoih se, a hoih sese a. Nang ngaihtuah dan a hithei ken teh na chi maithei ahi. Himahleh Bible in a, "With God, all things are possible." Pathian toh bangmah a hitheilou a om kei. Amah adin a haksa a om kei. Amah a buai ngei kei ahi unaute tu zingkal in. Huai Pathian hon itna, hon ompihna ngaihtuah thak leng uthuai i sa hi. Khial i hih lai a leng hon it teitei pa'n a tapa Jesu Khrist tungtawn a, a ta hon bawl nungin bangchin a hon it dia, bangzah ta in a hon it dia unaute. Tua ziakin a Pathian hon itna tu zingkal in i ngaihtuah thak dia. A khente chih khat om den ka ngaihtuah hi. Thugen pan a thugen zaw dik ahi. Piangthak ka hi. Toupa hon itna leh ka na tang ta. Hotdamna ka na sang ta. Himahleh maw, kei ka khelhna ana thuk lua ta. Ana lampial sau lua, ana pukse gawp ka hi. Kei a ngaihna om nawnlou na chi zenzen leh unaute, tu zingkal in thu kipahhuai ka hon puak ahi Pathian hon itna. Johan laikhak khatna bung 8, Johan laikhak khatna bung 1 tang 8 leh tang 9 ah, khelhna ka nei kei i chih leh, eimah leh eimah kikhem i hi a, thutak eimah a om kei. Himahleh tang 9na bang gen a, khial ka hi, khelhna nei mah ka hi na chi ua, huai na khelhna uh thupha na tawi uleh, sappau a confess, Greek pau a chu bang a gen nopna hiam i chih leh, admit ahihna bangbang Pathian pompih chihna ahi. Khial mah ka hi Toupa, diklouhna hon chih leh diklou mah ka hi Toupa, chia mahni hihkhelhna kipuang. Ahi mah ve, ahi mah ve chihna kampau ahi. Huaiziakin i Bible in Toupa ka na khial mah ei, na ta ka hih nungin. Ka va huchi kha mah ei Toupa, ka va huchi kha mah ei Toupa, chia i kipuang a, a khe bul a i tai lou leh i Toupa'n bang a chi Laisiangthou in, i khelhnate ngaidam ding, i diktatlouhna tengteng silsiang dingin amah tuh a muanhuai in a diktat ahi, chi ve. Toupa min i phat ahi. Gen dan dangin gen leng unaute, pianthak nunga na na khial gawp a pukse gawp na om uleh kipat thak theihna a om ahi Jesu Khrist ah. Huchilou hileh kua kipan thak thei zel di la. Tua ziakin hiai Laisiangthou pansan in unaute tu zingkal in, Toupa hichi tel a hon it na hih leh ka kithak pat nuam. Toupa na hon itna thupi ka sa. Na hon tatna thupi ka sa. Niteng hinkhua na hon khotuahna thupi ka sa. Kei kia khosa ka kisak lai in na hon ompih ahi Toupa. Lamet bei ka kisak lai in nang na na om lai ahi Toupa. Tu zingkal in hon hihhalh thak in. Ka khe zoite, ka khut zoite Toupa, nang ah ka hon hihhat thak dia. Nang lam ka hon nga thak dia. Nangmah ka hon mitsuan thak Toupa, na nungzuihna kong kipan thak ding ahi, na chi nuam hia unaute? Mimal a kuamah sapna ka bawl sawm het kei. Himahleh i thugen in gen nei ahihleh, na lungtang a thupukna na bawl mai inla, Toupa, na hon itna tu zingkal in ka theisiam thak a. Kingaisia leh lungkham leh mangbang in ka na om kha sek a. Cross a na hon itna mahmah na hon phawk thak sak a ka kipak. Niteng hinkhua ka zatna mahmah leng Toupa, nang na hon kem a ka kipak ahi. Nang akipan ka ngah ngen ahi, vuina di khat leng ka nei kei Toupa, ka kipak ahi. Huan a, kei kia hiai damsung hinkhua pai ka kisak lai in, kei kia a thuak ka kisak lai in, kei kia a thawmhau ka kisak lai in, min hon taisan leh leng, nang ka kiang a om na hi chih ka thei Toupa, ka kipak ahi. Na hon it ziakin, ken leng, hichi tel a hon it ka Pathian aw, nang a dingin ken leng bang hiam ka hih nuam ahi, chi'n a Toupa lam ah i kihihhat thak mai diam, chi'n a Toupa saptuamte i kichial uh ahi. A thu i gente tengteng Toupa'n i tan chiat a hon vualzawl sak hen. Chi'n hiai tan ken ka hun kon zou di. I Toupa kipan in a thu manpha tak mai i ngaikhia, a thu i zakte hinpi a phattuampih thei dingin Toupa'n i tan a hon vualzawl leh chi ahi. Tu zingkal a nipi thohlawm lakkhawm 5572 ahi. I program hiai tan a zou i hita. I hun khakna zangtu di Upa H. Phumzasuan in a hun hon zang ding a, mipite i omna mun chiat a ding tou di. Le Toupa mai ah kun ni uleh. Eite hon it a, a Pa gam khua leh tui hi ding a, a sisan mantam tak a hon lei a, siam tangloute siam hon tangsaktu i Pa Pathian, amaute ei a tatsa mihingte ziakin thupina leh pahtawina, lalna thuneihnate khuksak leh piakin om henla, a ta a sisan a leh saptuamte mimal chin hihna kiphawkkhia a, ama deihna banga hing a, ama deihna banga kalsuan thei dingin, a Kha Siangthou kithuahpihna, pawlna deihhuai tak, tu leh tangtawnin noute a hong hi gige zel ta hen. Amen.